Real face nukjak, oro su kaham khe nukjak kubule. Real face nukjak laha. Ani nogo tei mwnak light wngma mai khe mwnak khe hai khe. Nwng hajak kwtal phuru makeup artist nai yoknai ja swrwng sok ri. Ai swrwng dong ja ja o hajak kwtal wng khe nai. Naibai di, naibai di, ani mokol bokhmo thejak. Sijaliya ka, hai khe ma phunuk phunuk hai khe. Oi sigang makeup khai khe sing khamung kok. Oro sijak kung ha, oro kwtal khe sijak kung ha kok. Phap phang kung ha ba. Nini light sing tong bole. Ale ai omo le them suye lens le. Lens bo thenai. Mwktwi phai to phai, mwktwi rok phai phai to. Lens bo thena. Bo practice khai ni ko swkang ba. Mosi bai. Bo pro bai bro. Boyar Debbarma, hello. Try khai bro ngai bo. Bwrwi kaham khe nukha na tini la ano Nakendra. Light pha pha phaijak, waisa wall colour rok kahama. Mokol bokhom rok thejak nai di tini khe. Hambai, boyar bo like khai di, tamani khaiya ba. Nora de colour bo nok kwchwng khe rojak bole. Hwnkhe tei power phai. Papa re pura chwnajak tini kle. Tini de sikla le chajaya se hapha. Light kaham asing khe ba mokol bokhmo kaisa thejak nai di bwswk naithok tongkha. Kaisa ye. Tahai o kai sikla chamo. Amo rok ba foundation rok ba rwliya ko. Ki rwya. Ani oro makeup artist swrwngnai da, tamo dana. Tani. Ang sungsaya phunuk jaga rok haya ma. Sangya, kaham bwrwi. Tono kaisa paroi rosne. Ani dona le expire date pai pai. Kitab kuchi te bana. Amo ro di fan ro batak sa. Ko phuljaya hwnkhe ba. Eyelash kwrwi, ai eyelash kwrwi bagwi khaithokliya wngkha hwnba. Omo se kwkha, omo. Swkang tei nwng omo khaigra ma ko. Oro khe ba yakai rok stick o phone ba. Phone de, yaka tho, yaka boro yaka sini. Stick. Aswk bole kwchaya ta. Kwchaya ta, aboni bagwi. Mana ba nukjago ta. Yakho, omo normal bole. Tei kibo. O, nwng waisa bai laptop o khaile ha. Yes. Acha. Laptop bariya hai bariya. Wow. Nahar bisa kaham kata. Hai di no. Oro si. No hoja ya hai phano phai di. Ang popular wngmani si. Le, popular wngkha ha. Ang popular wngmani rok sani si loke. Ang norokni comment porwi maya do. Ha? Ang box box je. Norokni comment le. Belai khwnathogo roi tongo. Ang khe khlaijagwi de mano. Khlaijakma bo phaidi, khlaijak phaidi. Nini bagwi ang tongo, ani bagwi kwrwi de ba. Nini bagwi bo tongo bole. Hello aunty, khana khali hai kya? Nahi ji. Oh. Makeup se khai tongo borok. Oino aswk thaiya tahanai. Ala Maybelline ni glass. Kador ka nangmani paithak le. Maybelline ya se. Tironi. Among pani dugong khe. Nila mo tomani ba. Ang haya da si, ang sala turi. Ang sa brand rok ya mo. Swiss Beauty ni color lo kas nang le. Em to hai ko. Apa ni ko kak pa bo bo sorry ya. Kodor no sorry ya. Nang pro lo longka nang bo bisa ke ro nang ke ha ko mas nang ko. Bhajat ba cute type de na ba. Bhajat na ba cute type. Bhajat cute type de. Ang kaisa hwnkhe no yang khe bisingni blush rok ta. Kaisa khe no cute kisa yang khe baby face phano khe no ta. Chini brush ang lo. Haya. Ang tei haya kwrak masi. Omo tai khe khaimaya, hai hai khe se, hai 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 khe se ma khaino. Hai hai khe se ma khaina khe, omo to hai brush no ba, hai khe rodi, hai khe singya ko hai khe, koto singya khe le. Light se kaham no bahai pha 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 light khe ha. Simo khe mana ha. Hai, bini khai gari yang ka, bisi khai ba. Ang de. Ang chaya ble, hai. Khai ros khai thang ga le. Bwkha sikla bwkha khai khai. Khas khal da yo, ano thugan spa dia ba. Aswk bai colour khaijak ba. Bapre, ano soli ya khai tongkha bala. Kolnani nang. Bacha bos kok khai ma. Sida. Tang bale bana da thang khona rogo thangya hai sikla chalai mani si. Ya, ano makeup khainai mani bana phro. Makeup artist nai ano tata. Obo WhatsApp o call khai bo. Salai maya se, laksa salai maya se. Beswa. Beswa rok hinwi. Beswa, swba khai to. Takni bo bele. Twi kwrwi bahar wngna thang ba. Hello. Hello. Kang makeup artist wngmani kas. Makeup artist bo tao belai kaham se. Kaisa kaisa kono kono khe somai jak. Mami ma berai mani. Berai jama ya. Phunai ya do. Twi no sai rwjak mophol. Mophol saphuru no sang live khe, moko box to hata live khe. Bwkhari omo hai se kusu. Andro ne live pore maya. Aunty ji mor gorot Assam ko. Lai. Daily sipro pro khe live phaimani, tini khe waisa kwchwng khe bwrwini hai thok khe phaini haka. Eyeshadow brush kaisa naga nang tongkha. Mo gana hong khe tei khe. YouTube gana nanya, yono YouTube gana nanya. Horgo phako. Horgo phako jalo jakni gana gana khe ba. YouTube ko nukha khe si video moja bai YouTube rogo reels rok nukte khe si video moja bai khe khai reels nukjak bai. Reels rok nukhe si video ta. Try khai majak si, last last bai khai sai si. 1 ghonta sa ka no, khai asa khai ni si, khai mani khe si, khai si mani ho. Naithok le. Ale expression no rwna bagwi ani khaimani se. Focus khaikhe. Ani Facebook se ani samung bo rwna naiwi. Secret khe tongwi tongwi se. Masa masa. Ano bo soi soi simi ba search khaina phaisingni na. Friend request rok twlang kha, ang sini sokya. Next Tripura ni simi ba. Aswk naitongma se bo se. Oh, I card nugwi si hata. Vlog khai rw khe ani bini subscriber maya bo khai rw. Bini singkhe ade bo office ko thangwi bo. Singya, Tripura ni singkhe bole ang bai kok sarai ya khe. Oh. Kirimani. Kirimani sana sinaya khe. Sajaya ta kok ro. Abo kisa misa khaina to kok sama tongmani kok khaya se. Hai, oro aswk office bo masa sino ni phone khai kho oro sito. Kaje. Kaje, khle. Phone customer ta, bon no de call khai, ma'am call khai ni saja o khe, tini bisi oro bon sile bini hata ni khaina ta. Kolkata Mumbai rok ni khaina ta, sai rok. One glass of water and game over. Khalaliya. Tei si phuroni bwrwi no se phunugwi tongdi. Ba! Saklani demand. Saklani nayani demand. Exclusive. Nironi message pore maliya ka, ba bwrwi naithok kha bola, abole ani bagwi no wngkha na. Nini bagwi ya, ani bagwi si. Toda, oyang hasde. I sitrama sini dol. Tano nai nang noro. Sitrama sini dol phu. Sitrama khe sitrama kha de. Dol de mo che, dol ya ani te besi. Ang khe solno tongma si chair. Kotorma sini ho. Mwkhang wngkhe obo first phone o de fix wngkha. Phone de. Hai, le. Tabuk ang kha ba. Glitter, glitter, glitter. Glitter ma rwlai kha na. Bwrwi naithok tong hande lipstick phuljak kho bo hailang hailang tong kho kana. A swngnai tabok. Tamani live chwla mang ya, chwla phaisinai jolo bwrwi ni o ba aunty ji Paltan Bazar o aswk. Mo Paltan Bazar na jai. Mora na ken nwng live khailiya de. Sabo nini husband de nini vlog o, yes. Nirok ni aike ni comment ang porai tongo do. Tamo sinima hai chwla no ani husband si. Boni number rok horna ba ano. Ni number rok hordi pho. 123000. Ho gaya bas number. Asa glitter o test to makeup o. Lambi rin ya glitter na kiri use kira ni. Very pretty, very pretty. Oh my God. Camera o khe norok siya wng tongo, ani makeup khaijak, mwkhang khe bwswk bwrwi naithok tongkha sakhe. Sa, hoi hoi na khe. Tini borok khe phaijaknai tongmo se parlour o. Ano naiya de. Borok phaina oro just kwrwng tong, bai phano oro se phai tongo oro. Wng bai wng de. Hai se phaila o sak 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 oro kwchar ni musuk bono o swmai tongo. Oro ni, ani nini kwchar mai jar si. Oh. Bwtai ba tuma lucky de, le. Lucky. Ani, ani, ani dara bai bai. Oh. Ni dara bai khlai ni lucky ta. Ni. Oh, lucky. Phainai ta lucky phaiya kho tabuk se jora. Phaikha. Phaiya kho. Tai nang tei bwswk kaham aswk ba. Nai hwnwi khe maya. Omo kaham bisi risi twima o simi kisa over. Bo ba hajakmani si, aswk rok ma thangya di. Bo tani bo dai tongkha ko. Dai to. Nini chwla de tong kho. Ha? Khe bro ai swngo. Bini chwla tongo, kaijaknai ha si khali khe. Twma tei masa bwrwini dol de bo achirwi phunukma si, hama si mwnama ma si. Oh. Ani rakma si mwnama. Boko bini mwkhang si, boni mwkhang phunukya. Mwkhang bo obo ani mwkhang ta. Mwkhang bo budu budu khai khe. Ani yang bai go, ani blush rok khe. Moli hai khe first te. Mwkhang omo lipstick ni blush di. Omo ya. Omo tu phan khai omo ya. Sari nai ya. Omo hai si, hai si bra khe. Hai sara pai nang bosi. Khwk si kai swnam omo, bahango swnam. Mokol bokhongo nang sera na sakla. Oro phai si sijak sibo. 10,000 रुपये निकाल। हाँ? 10,000 रुपये निकाल। ले लो। मैंने बुझ नहीं लिया। Ta phunukdi. Hama mwnama a bwrwi. Che, nwng je bwsadi, hebo phunukya no ang. Jotoni no chwla tongo hwnkhe ani bagwi bwrwi khe kwrwi hai de se. Nwng bo swnamdi ta nini bagwi, hai kheno tongnai ta ba se se wnglai lang ba se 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 ta wngmani. Ang phai tongo norokni room o, mo bwrwi khogwi na phainani, phai se na phaima kha hinkhe. Bapre, mar wngkha tini le. Ani nogo khe makeup khaijaya pha si light kom ni bagwi aswk kwchwng khe nukjaya ta. Oro ba light kom, mane makeup khaiya khopro pha si light omo bai pha pha tong khe ta makeup khai ha tei ha ha ta. Dukan o bilang mo. Tei mas nai ka. Abo ang liner bai lipstick no, bo omo sini engage khai suro tongo bo. Ang na je hai, muchung je sing kari je hai je. Abo colour no khe kosom rok no. Ni sa som muchung je ta hai ani to rok nai to khak se. Nini bill barai tongha, barai tongha. Nini makeup khaijakmani bill barai laha tabuk hai. Paikha. Ni 15,000 tabuk yaphai rw se, check de rwnai, check de rwnai. Ki? Online order khainai ta wana de. Check de ronai, cash de pay khainai. Online pay khainai, tawana de. What is this? Blush se, kubui bono just rojak ya. Oh. Nangliya, kwchang tang. Bwrwi khalamani, camera bo le. Mwthang ba haya ta, abo camera bo. Mwthango se hako ha, camera sa. Wngkha ta phul siri phul. Ang ba bwrwi kisa nukma ba kaham hwnwi tongma le kwpal kuarma se bole. Biyang nwngno swba bwrwi no nukba kwpal kuarma rok khe. Wngkha ta phul siri bwrwi ha hana bole tamo sabai gra di photo rok kaisa se ma bwrwi na. Je ano hajaknai screenshot khai narwk si. Kwpal se kuarma. Kwpal se wngnai bai rw se. Kwpal warnani. Bariya ble. Ojong ka. Sera ha mokol bok sakla. Pese nikal pese. Nagari daksa. Ai makeup khaimani sinai de. Yang siya. Wah. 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 Wah, pala. Hur ki pari rong te. Foundation mo to jaya. Tamo ko guys, tong te thik na. Tini phul khe khwna phungo mwkhang sukhe no ses wngnai rang ses wngkha. Free si biyang rang rok ma rwnai wnglang ba. Omo chini training se cholai tongo. 2023 ni gana ni a bwrwi no motom suma si hama si mwnama si break up si rwi ma rw si. Omo nirok ni problem si. Sai mungsa lab kwrwi. Like done, biyang thangnai ba, thangya hai sikla chai nailaima si. Bahanokjwk bai tongthokya hi. Cinema, cinema hai ma tongo nono, cinema, cinema hai ma tongkha. Sikla bwkha ani joli. Bo aswk kotom kotom aswk sikla chajakma khe se manwi khe. 32 khan bua. 20200 taka rang ses, aswk makeup khaimani khwna mwkhang sukhe rang ses nini. Rang ses manwi bo tabuk sar phani naithokmani ma ham le. Bota, biyang ses bangnai. Hello friend, hello, like done friend, hambai, hambai. Nini gana ni a bwrwi no si, tur hai ta sadi pa se. Har Har Mahadev, Har Har Mahadev. Tip tongkhe tamo thik tongkha. Tip rwna je, apani, apani stone jatsi. Tole stone. Naitung manai gani kakisa closet roko. ऐसा फोटो तो बनता है। एक फोटो तो बनता है। iPhone bai mas te. iPhone bai sui mana sra balo. Ni iPhone no phaigra tei. Naithok sok kha tini friend pa. Aro kisa tini makeup khaijak, makeup khaiya phano light kaham ba, kosong khe phaibo ta, ani room ni hai wngya. Buko bwrwi phunuk sidi kok kwpal. Bo bwrwi no nungna naini bo. Bo bwrwi no nai musuk ba. Mokol khe naithok no nini. Uff, hambai, hambai, hambai. Baloni iPhone rogo site photo bulai siwani. Ha? What? Nukjaya sakla, aswk nukjak kiri to hai. Khiro, khiro, khiro rok khe phai. Ya Ali, madad Ali. Nahabadi ani iPhone. Hello, how? Original camera sina. Filter ya. Filter na. Naiba to mwkhang bo sijak mani. Buja ya. Bwsakya, bwsakya. Filter khaiwi upload ma khainai. Mwkhang, obo le bahan gana khe swnamjak tong tei o. O juta ni camera phai ni sting khe tei. Yamo, yako thik khaijak yako. Kwtal khok le camera rok setting thik khaijak yako ta. Naigra de ani oro le mwkhang bahan gana khe nukjak tei mane mwkhang kholo asrajak. Hoisi. Bua belai toro. Godal bua isani bua. Nwng saya phang siwa ni bua kotor mahi. Mekok ta phulni kwpal kokya mwkhang hai wngo kwpla. Bo ha kha kokya mwkhang hai hwnkhe, jabra mwkhang hai khe hajaya kokya mwkhang hai khe se hajago. Twmani la bo twma bwrwi haya chwlama hai o. Bwrwi no to chwla phai sinai na bwle. Chwlani o bwrwi mang nai nai na ka. Poro sa tabok Guwahati o. Hayama khe sajok phailang kha. Tini khe hayamani sajok phailang de hasino hi. Ha bwrwi naithok khe waisa phai rwkha live khaiya khwna bwle. Hai rokojak rok, murmujak rok khe mang phaimani. Tini khe bwrwi naithok khe phailang ta. Buini phone sina bwle. Buini phone ya, ani phone se photo bujak nakha kaisa. Ole ani iPhone. Ole ani iPhone. Camera no mo bai sikha nani rok. Tamo comment poriya mora. Pore la hamle. Amo no samle borosa tabok song Guwahati o he. 2 number phone si bole 20,000 jat. Suba sa thalang no 20,000 hi. Pura EMI khe swnam. Oro Assam o nao EMI khe. Aboni bagwi no gorom ta. Twmani gorom lenglang ba. Twma khai aro. Hai tongo, mungsa khaiya. Delhi ki dard dil le gaye. Bwkhnai style si bara nai ham. Lok tongbai lang. तुम जान जान कह के मेरी जान ले गए। Mumbai kharwi twlang angni ganani bwrwino twlang sidi twlangma kha hinkhe. Guwahati o joto 2 number phone mano, ang bo Guwahati o no tong bole siya hai. Mano swba mai sa second hand kwbangma mao, abo second hand ya mo first hand si. City center o nai first hand dogan o EMI khe malik ni bumung bai. Mai chakha de chaya kho. Camera o bo hai khe nukjak bwle, mwkhang kolok khe hai phano bwrwi naithok khe nukjak bwle. Swba sabono no mwkhang kolok khe nukjak hi. Ani mwkhang se kolok hinkhe bo kolok khe nukjak swmai bwle haphano kisa mwtai bahan gwnang khe nukjago ta camera o. Abo ja, bazar kaisa ni khe de. Mwkhang o khe tei se kwpla rok mo, ha se o rok hai khe. Camera o khe kisa omo khe nukjak tongma haphaijak khe bono se sa bwle ang ba. Nwng khe mokol bukhuk naithok ha. Khaijak man nai ya, mwsakla. Khaijalai nai baksa khe. Ni bana swkang. Oi bwrwi hema thangkha do, lai rwi kwlangkha bai bai ta thangkho di kok salaigra. Nini kami boro ba ani de Udaipur, nini khe boro ba. दिल की दर्द दिल। Oh my God, 10 बज गया। इतना जल्दी टाइम बीत जाता है रे बाबा। O room o sophai khe ang live phaiya tongmani ko bo phaijakliya. Ani mic bo twi phaijiya. Khorang sitra khe kok ta sadi hwnwi sadi nini dol no. Khorang sitra wngnai ba kaham ma si, aguli o porai de tong na nok de oro. Salaiya, salainai, tamani salaiya le hwnba. Sini ble ang swbano sini. Sabono sini ba? Ha, nwng oro de tongo? Iya, so. La, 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 phone. Tamo. Ang ba ano nuk de mwnwi lang hi si. Malo oro thangya de tamo. Ani. Pori bo, acha. Kaijakjak bwrwi rok bai kok saya ang. Sa te photo bo khe soba sai tong ba, kaijakjak bwrwi bai. Ako ang Polton Bazar berai. Polton Bazar se charwmaya, Polton Bazar se charwmaya khe sai tong te Polton Bazar hi. Berai grana kho kisa thangkha do aunty. Pukure pare pare rasi gure gokho. Polton Bazar spelling se khulai nang ba, Polton Bazar bole guri tongkhu. Nini buani hajago ang, nini bwrwini hajago ang. Obo siliya, nini bwrwi, nini ganani bwrwi hamjago ang. Hamjak ni twma khaini ba, mungsa khaina ya ang hamjak phano. Okay. Ma, tai tei bwla bo pai mano nai kaham ma. Phone berai kok sai tongo, asogwi. Wow. Ang pai mano nai. Sakla kani table hathala ha. Phone hai berai sai tongo ha. Chubo soina la oro. Omo ani zindagi ka saath rahi. Oro jaga bo kursi rok khe ble. Himba khe nang kwchang phuru tola kongkol rok ha saka o khe pai na khe ha khai. Photo bo nadi da ang photo bo na kha. Kage bo hori ko. Let me log in my Instagram. Bono phunuk tei phunuk ya ang bo naijak muchujaya pho. Hor chwla bwrwini hama mwnam si ang motom sujak si sing sing khe bwsa bwsa. Hor kaham bai kotor kaham kwrwng tong khe khwna rogo malai sinai do. Haiya khe le malai ya swng painai ble bophuru twma wngnai si siya. Tezpur o si berainani tini. Tezpur o spelling chaya khe sai tong twlang kha. Over filter. Kha. Endi khe nana. Khai. Okay de. Sai ya bwskang na man. Jaga nini angle rok sajak camera. Ni hai budi. Nini no kusu bono mble. Ang si bono break up khaijak si bo hai salai lang kha. Hai diba, hai no ta. Ani ex rok kwrwi. Tela salai ba. Hai no, nwng sa hai ang nai ang le mung sai na. Ang samaya bele. Omno, pen no, oro jaga go sini ta oro. Over sakla, sakla, filter. Hingke photo jora, hingke search khai phisi do alka. Khe mali khe phano yoni pro rok, next pro rok. Omo la nukha soliya. Nong le mo? Omo mo manga. Sinoron sal kene ni filter. Phone kahani sal kene paina. Hapa sa mung ko thui filter rok bai, akhang ta ba sa. Problem. Kili kosa khayo. Wow. Tole, tole, tole. Ang nai ka. Hai, bui sila hamole. Filter use khaijak he. Mwkhang phano de tei masa bwrwi ni phunuk ya. Bo nukjani soya. Ang khar kahai khe boya. Biyang kharnai ba. Nare naithok kisa naigra. Omo de natural? Natural. Natural skin. Natural skin tone filter. Post rok tong photo rok bujaknai khe. Hai, hape nana. Le nuli pe ha. Sadi ko ano ready hi. Ga. Nung yak taron di ko, nung alka post ro bai tong ta. Post rwngya tei twmai khe rok nai hai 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 se wngnani. Mwkhwnai style se kwrwi kha, lok bai bela kha. Hai khe naithok. Curl khaiba nang basa kwchar curl bai hwnwi sanani. Busuk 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 ma kaisa bokhorok bwskang khe mwchangya se bai. Kisa volume nang kha bwkhwnai rok. Khlai rok nai di ang. Hai sing yang bwkhwnai hai pete the his pai pe. Omo save khaijakna bwle. Nang ba daily si photo bui tongo hamle. Ang selejak, turun jaga. Phone bo kaham ah. Abo ang selejak. Sikla sa sai photo bui hai. Roi tongo ha. Bwkhna ang bo bwkhna khaljak ya, dekho phone bo bwkhna khaljak. Ophas wngya amo. Straight na, straight khai phano ni. Ang no se soliyo nai bai gra di. Phale, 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 bisa. Oh, ang battery low sama kota. Ta khani ba, betra ba di khani. Trick nai bai di, trick, trick. Hamjak ko twi tongno, khlai. Hamjak. Girlfriend rokno khlai, trick. Nani bwkhwnai hai. Buko, buko biyang bo, buko bong bo. Omo, nai sasnai. Sa bounce ko nukjak nang nang. So, sa ha. Sa ko nang le. Soi, so to soja, tini soi sa sa khai. Sa nai se, ongkhe se hai pai thak thak. Tini kaham le. Khe bahai, bahai khe lang sinai ba. Like done sis bai hor ni maisa khade maisa kho hambai hambai. Six se bole like bai five kho se bole aswk mora pen kisik ha rwkha. Ayush mora pen kisik nwng nukha de babani pen kisik. Phunukgadi ta le hai wng bo le. Bai nini gana swba bo wngkha ani tete. Yang yang. Phunukya. Hai khe nai tong ready kisa. Hai khe nai tong ready. Kaisa live off ma khaina. 50 like. Nirani o bedsheet suwi pore ta bahai wngkha. Suksa suya kho. Suya kho. Subale. Suwi nai ya bo bahai wngkha. Tabu no ko trok. Masti. Kisa lang ko mana. Taro spray roi hwnkhe. Ang bwkhwnai gana khe phom sayo ang sidi. Flat da ko, flat type ko. Phom samani. Ang phom sa phuru phom so. Bwkhwnai ko oily de, bwkhwnai sak sak oily wngkha. Bwkhwnai kaisa oily bwsarok le oily wngya. Taboni bwrwi rok chwla masa bai tamoni bagwi tongya wng, but call khaiwi busy manjak khe kaka bai kok sao, kwmwi bai kok sao hwnwi ma sao, nwng le bwrwi bai kisa sagra di. Ang siya, ang samaya omo hai rok. Simple kok bo. Sal Jamatia sabani phone bo, bongo mani phone bo. Photo bumani khe boini thuma sao tongra di kok salaigra. Comment si poriya hinkhe bo live khaiya sugo. Pore bile tini bo makeup rok khailai tong se pore maya wng tong bile. Ahai khe bo ta sa sidi ta. Naithok rok naithok rok wng tong bile. Tini waisa naithok wngkha kha, light rok pha pha khe kisa makeup rok khaijak ba. Dara Horjolai good night, nirok sini laijak de twma. Kaham khe phunuk di ko bai bono le, bo nukjani soya phunukya. Secret. Good night, thusinai mwnai. Tongra di ta khokori. Buko biyang ya kai rwjak kosong. Ande, pen de. Nung na hai pen da. Bisi khali ya khe. Age ni Samsung bai se lok na. Age ni Samsung ma twi ya tam tai khe. Ang thangkha do, thangkha no dol hama mwnam nice maya. Ta naidi bono hani pen kisik sikani achai phaimani nwngle boro sai tongbo. Sidi boro nukha bo bai. Ang bo sigra liya boro nugwi hai khe bo sai tongkha. Siba la ande muto. Boro boro salai ko comment bai comment. Not good. Oh shit. Restart. Ready, set. Ano se solio. Ang post rwya. Tin phone clip ma song tong le. Oro de. Oro le cute mang to, aro khe ano solio khe pai pai. Ha, bujak nung de, tei post rok. Agini bai khorang soliya, o sinijakma khe sai tong, boni ex se kwrwi kho, nang le biyang sai tong. Siba. Nono, nwng boni ex tei phuru ma sahoi tong. Faltu. Soljak tong tongmani ta. Ai, sabai na. Mo bai se. Abo sabana de, kasle de. Ale sabana kasle ka, has nukya bli. Nukhe bahai morok ma kaisa kusu nukhe. Nwng kubui nukhe khan bro. Bando khan bro, eko hari khaina go. Hadi sa. Ang bai kusung pai na. Spray rok tong, nini bo spray tong na ble? Spray rok. Ani spray kre. Spray kwdwk tong ta. O baba, ani spray. Use khaijale spray rok. Nini ble khai, khai tei nini bo spray khai khe, khai khe nini spray. Khaije no. Haino sao bo, bono no ang bai hama mwnam hwnwi break up khaiwi rwjak. Twi da sini kono. Ani ma baba si ano ri kisi kan ri yakungo kisa hai nama si twi bai suwi rwo. Bwkha nang sokla hama khor ta. Bar bar side ma tong si bo. Bwkha nang sokjala hana. Ri kisi kan mujakmani. Mo tini lai maya gharchu tma hwnmani ba hwnba. Nepali. Nepali kok swnamle. Okay, thangla ha, phone charge kwrwi kha, 13% chwng su. Good night, khwna malai lai bai phisinai. Nice sister, thank you. अभी मैं जा रही हूँ, कल मिलेंगे फिर से। Bye bye, good night. Wait, wait, masang to.